No yog peb yuav tsheb na. Ho ntawm no yog peb tus npua nra na, ntawd ob tug tab tom txheem tsheb tias tsam ib ntsis npua nti tsheb vau na. No peb tuaj so ntawm no. No tus tab tom caij tsheb tuaj ntawm no kuj yog tus nrog peb mus thiab. Tam sim nws kuj nres tsheb thiab. Hnub no peb tuaj mus ua tshoob mas peb ua txawv tag nrho txhua tus tshoob na. Peb tuaj xya leej tab sis tag nrho peb yog Hmoob Lis tag nrho huv tib si. Hnub no zoo siab tau ntsib nej nyob hauv kuv lub clip no. Yog tias nej xav paub thiab xav ntsib kuv nej hu rau kuv tus npawb xov tooj tau 0166685321 ntawm no nej ntsib kuv txhua 24 xuab moos tau. Zoo siab na yog. Ntawm no los kuj yog peb lub tsheb peb tuaj mus thiab. Tam sim peb tab tom so na. Tus tab tom los pem los hu ua Kiv xeem Lis no na. No ntawm no na yog peb cov mov su uas peb tuaj mus noj tshoob na. Tab tom nthuav na, nej sawv daws saib yog tias nej tsis tau pom ua tshoob txawv ib yam li peb tuaj ua zaum no ces nej saib na. Hnub no yog peb tuaj li xya leej. No yog ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, tus xya yog kuv. Kuv hu ua Pov no yog cov Hmoob Lis thiab. Hnub no peb tuaj mus ua tshoob peb xya leej puav leej yog Hmoob Lis huv tib si. Yuav tsum kuaj no lawv thiaj pom tsis tshua meej lawv thiaj saib zoo thiab. Hnub no peb nyob lub xeev Diam Npias peb tuaj ua tshoob rau lawv lub xav Xi Vaj Fis, Sib Pum Pheej na lub zos Paj Hu. Peb nyob xeev Diam Npias huyện Mường Chà, huyện Mường Chà, lub zos Kỳ Cầu Chí los yog Cây Mười Lăm no kuj yog na. Zoo siab na, nej saib peb kev cai Hmoob mas yog coj no na. Yog tias leej twg xav paub nej saib kuv clip na, Hmoob toj siab no na. No niam Nkauj Ntsuab na tab tom txais nyiaj poj qaib no. Peb Hmoob mas tuaj mus ua tshoob mas noj txom nyem kawg na, los yog tau noj qab kawg thiab no, noj nqaij qaib txias mus tsuas ib zaug xwb. Yog tuaj mus ua laus neeg coj mus ua mej koob thiaj tau noj xwb na. Peb tuaj so ntawm tus dej no mas lawv tias Hmoob Lees tso quav ntau kawg rau pem hauv. Tab sis mas tsis paub cas thiab, peb tuaj mus tshoob kuj tsis muaj dej ces peb kuj lam so tej no thiab. Zoo siab tias tau ntsib nej nyob hauv kuv lub clip no. Tam sim no peb tab tom noj su no na. No, no sawv daws noj na. Peb nyuam noj mov tag peb tau tshaib plab, leej twg kuj tsis xav khaws nqaij xwb yom, ntsia ntawd na. Lawv cov kev lwm, peb tsis tau hais ntau, lawv hais. Nej saib ntawm no kaus rau qaib kuj zoo nkauj kawg thiab. Thov ib qho peb tab tom sib cam tias noj nqaij qaib txias tab sis ces cov nqaij qaib ho sov sov hais li na. Zoo siab peb sib ntsib no xwb, yog li hnub yog li muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua lwm lub clip na. Zoo siab nyob zoo nej sawv daws na.